Wid yuɣen tanumi ttwalin-aɣ deg wahil n Berbère Télévision, azul, ansuf ɣer tedwilt Win yebɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Di temsirt-nni yezrin, neǧǧa-tt s usefru n Ɛetmani, ad t-id-nesmekti, ad t-id-naru, ad nuɣal ar temsirt nniḍen. Nenna-d: A tidet anda telliḍ, la ttsuɣun medden akk fell-am. Adrar ma t-id-temmektiḍ, ha-t-an izdeɣ-it ṭṭlam, i yexdem uɛdaw teẓriḍ, hudden-as i ugujil axxam. Wagi d asefru i yecna Ɛetmani. A tidet anda telliḍ, a tidet anda telliḍ, la ttsuɣun medden akk fell-am. La ttsuɣun medden akk fell-am. La ttsuɣun medden akk fell-am. Fell, tizdit, am. A tidet anda telliḍ, la ttsuɣun medden akk fell-am. Adrar ma t-id-temmektiḍ, adrar ma ad t-id-temmektiḍ, ha-t-an izdeɣ-it ṭṭlam. Ha-t-an, ha, tizdit, ta amqim, akked nna. Ha-t-an izdeɣ-it ṭṭlam. Izdeɣ-it ṭṭlam. I yexdem uɛdaw teẓriḍ, hudden-as i ugujil axxam. I yexdem uɛdaw teẓriḍ, i yexdem uɛdaw teẓriḍ. Hudden-as i ugujil axxam. Hudden-as i ugujil axxam. Ad s-d-alseɣ taɣuri s ttawil. A tidet anda telliḍ, la ttsuɣun medden akk fell-am. Fell, tizdit, am. Adrar ma t-id-temmektiḍ, adrar ma ad t-id-temmektiḍ, ha-t-an izdeɣ-it ṭṭlam. I yexdem uɛdaw teẓriḍ, i yexdem uɛdaw teẓriḍ, hudden-as i ugujil axxam. Wagi d asefru n Ɛetmani. Ad nuɣal ar temsirt n wass-agi. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef wayen yeɛnan asekkil uffay. Acu mi qqaren asekkil uffay? Amek i ilaq ad t-naru, ad t-id-nessegzi. Ihi, di temsirt-nni iɛeddan, d yiwet si temsirin i d-xedmeɣ, fkiɣ-d ayen umi neqqar agemmay. Agemmay, deg-s ma terram tamawt, yella usekkil i d-nessufuɣ seg usekkil nniḍen. Meḥsub, d yiwen usekkil, ad as-ternuḍ taneqqiṭ, neɣ ad as-ternuḍ akafu, neɣ ad as-ternuḍ lḥaǧa nniḍen, ad t-id-isbeggen belli yenṭeq akken nniḍen. Ihi, ad nemmeslay ɣef usekkil uffay, neɣ isekkilen uffayen. D acu i d tuffayt? Tuffayt-agi, ma yili imesli yettuzur. Nesɛa amedya amezwaru, ma ad d-nini da, neɣ ḍa. Da akked ḍa mgaraden, mxallafen, mačči kif kif-iten. Ihi, llant xemsa tyigwin. Xemsa tyigwin i yellan. Ma d-neddem da. Ad aɣ-d-yefk ḍa, nrennu-yas agaz s wadda, agaz neɣ taneqqiṭ. Da, ad d-ifek ḍa. Imir, tesɛiḍ ra. Ad aɣ-d-ifek ra. Ad yesɛu agaz s wadda. Da yefka-d ḍa, ra yefka-d ra. Nesɛa sa. Ad aɣ-d-yefk ṣa. Twalam amek i yettuzur imesli. Yettuzur, yettuɣal. D tagi mi neqqar tufayt. Neɣ imesli ufay, neɣ asekkil ufay. Da, ḍa, ra, ṛa, sa, ṣa. Ta. Ad aɣ-d-yefk ṭa. Za, ad aɣ-d-yefk ẓa. Twalam tura. Yettusemma, mačči d asekkil nniḍen irkelli ara d-nesnulfu i wakken ad nefk imesli ḍa, neɣ ṛa, neɣ ṣa, neɣ ṭa ɣer taggara ẓa. Seg wayen yellan yakan, xaṭer d yiwen imesli, kif kif-iten, neɣ kif kif amḍiq anda i ten-nessenḍaq. Mi ara d-tiniḍ da neɣ ḍa, yiwen umḍiq i ten-nessenḍaq. D acu kan, d amek i ten-nessenḍaq i yemgaraden. Wigi umi neqqar isekkilen uffayen. D wigi i d isekkilen uffayen. Ha-ten-id. Amedya. Nezmer ad d-nefk syagi, mi ara d-nini adar. Neɣ aḍar. Yettemgarad arkelli wawal. Adar idurra. Am akka d-nini s tefransist, une ligne. Adar, aḍar. Dagi, ma nenna-d amyag rbu neɣ rbu, mačči kif kif. Rbu, ad teṭṭfeḍ lḥaǧa deg rebbi-k, rbu, ad tɣummeḍ. Yerba-t, iɣumm-it. Dagi, ssa, ma nefka-d awal, sser. Neɣ ṣṣer. Ulac akk assaɣ gar-asen. Sser d isem. Ṣṣer d amyag ad teṣṣreḍ, d tuṣṣra. Akka. Twalam amek i yemgarad arkelli. Ula di taggayt ibeddel arkelli. Ta akked ṭa. Ma nenna-d tacita, neɣ taciṭa, mačči kif kif. Tacita d tin swayes i nettḥukku, neɣ swayes i nessirid. Taciṭa tettili di ṭṭejra, d ixef-nni, d aferdis-nni amecṭuḥ i yettilin ɣer yixef, yettilin ɣer cceṭ. Qqaren-as taciṭa. Yella wanda s-qqaren taseṭṭa. Taciṭa neɣ taseṭṭa. Za akked ẓa, ma nenna-d izi neɣ iẓi, ma yili wagaz s wadda, mačči kif kif. Agaz-agi yesɛa mliḥ azal, d netta i yettarran imesli, neɣ d netta i d-issebganen imesli, neɣ asekkil belli d ufay. Ufay meḥsub yettuzur deg ususru, yezmer ad ibeddel arkelli anamek i wawal. Ilaq ara ad testehziḍ deg wannect-agi. Tebɣiḍ ad tketbeḍ aḍar, ur tettaruḍ ara akka, mulac ad d-yenṭeq aḍar, adar. Tebɣiḍ ad taruḍ amyag rbu, ilaq ad s-txedmeḍ agaz, mulac ad d-yenṭeq d amyag rbu. Tebɣiḍ ad tketbeḍ isem sser, neɣ ṣṣer, amyag ṣṣer, ilaq ad s-txedmeḍ agazen-agi, mulac ad d-iffeɣ d isem sser. Kif kif. Taciṭa s wagaz, neɣ mulac ad d-iffeɣ d tacita. Kif kif, iẓi s wagaz, neɣ mulac ad d-yenṭeq izi, d ayen nniḍen arkelli, ulac akk assaɣ gar-asen. Wagi mi neqqar isekkilen uffayen. Tuffayt, nsebgan-itt-id s wagaz ddaw usekkil, neɣ taneqqiṭ ddaw usekkil. Ha-tt-an temsirt n wass-agi. Ad tt-nessegri s usefru. Arut s kra n wayen deg-s yellan, yekker s tibbehbat yesfeḍ. S kra n wayen deg-s yellan, yekker s tibbehbat yesfeḍ. Iḍfer abrid n waklan, ur yeẓri kra din yecceḍ. Yeḍfer abrid n waklan, ur yeẓri kra din yecceḍ. Yeḍfer liman, yettu iman, armi yuɣal d wayeḍ. Yeḍfer liman, yettu iman, armi yuɣal d wayeḍ. S-d-alseɣ. S kra n wayen deg-s yellan, yekker s tibbehbat yesfeḍ. Iḍfer abrid n waklan, ur yeẓri kra din yecceḍ. Yeḍfer liman, yettu iman, armi yuɣal d wayeḍ. Tikkelt taneggarut, s kra n wayen deg-s yellan, yekker s tibbehbat yesfeḍ, iḍfer abrid n waklan, ur yeẓri kra din yecceḍ, yeḍfer liman, yettu iman, armi yuɣal d wayeḍ. S wakka i d-newweḍ ɣer taggara n temsirt, s yir tamsirt d-iteddun, ǧǧiɣ-awen tazmert, tumert, d wayen akk yelhan di tudert, ar timlilit.